Dagiti kang runan na damag, ita, a biyernes. Sa nga 15 nga institutional kan banking partners ti BSP na padayawan iti Baguio City. Extension Office ni CFO iti Baguio City na ilukat, serbisyo kadagiti umili, manamnama ang mapapartak. Ceasefire kan non-aggression peace covenant na ipinal iti nagbaetan ti tribo ti Tulgao kan Butbut. Community-based restoration ti Batad Rice Terraces ijay Ifugao, manarimaan. Kaso ti acute gastroenteritis iti Baguio City, mawanwanawanan. Ganiti amuyo kadi, kay papanan ti panagmano, amwan, mabalin kadi nga agmano iti minatay. Naimbaga malam, Cordillera, Canilocanja. At ito'y nagitikang runan kan nababara a damag, ita nga aldaw. Impanakel ti Department of Agriculture ti maipapaay a pagsayatan or maipaay a pagsayatan ti Sual Fish Port ijay Pangasinan para iti food security iti pagilian. Binisita matlaang dayta ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Kabayatan na panamnama ti ungda sa supply ti lamas iti pagilian, iti bat nga adda ti may lislis na a fish kill iti daduma a lugar gapo iti epekto ti El Nino. Ada detalye ni Bridget Marcasi, Pangosfian. Manamnama ang makaipaay iti dakdak kala suporta iti industriya ti panagkalap ken seguridad iti taraon na iti amyanan aluson ti baro a pasilidad ti Sual Fish Port iti Sual Pangasinan. Napapintas ken napalawang amin itan tinasa o pantala na kalpasan na natarimaan dagiti pasilidad na kargaan iti cold storage, blast freezer, ice maker ken processing facility tapno mapapigsa ti post-harvest operations daytoy. Babaan kadagiti baro a pasilidad. Mabaulanin daytoy ang makaipaay iti napinpinta sa serbisyo kadagiti fisheries stakeholders. Nandito tayo sa Sual, no? Itong fish port na to, actually 1990s pa nandito, but yung facilities masyadong luma na. So, in-expand ito, ninakihan, binagyan ng bagong cold storage, blast freezer, ice maker para ma-process yung mga bangus dito sa napakaraming bangus dito sa Sual, sa Bolinao, dito sa area na to. Of course, marami din mangingisda. So may capability na ngayon tayo mag-process ng bangus freeze for export. Ti Sual Fish Port ken dagiti baro a pasilidad daytoy ti maysa kadagiti sinukimat ni President Ferdinand R. Marcos Jr. idi kalmana. Dito'y matla nga na ipanamnama ti panakapaduras ken panakaipasidong ti rehabilitation dagiti daduma nga agri-facilities iti entero a Pagilyana. Sigun iti Agriculture Secretary, direktiba daytoy ti Presidente tapno mapapigsa ti sektor ti panagkalap babaan kadagiti moderno a post-harvest facilities. Utos ng ating Pangulo ay i-improve lahat ng mga ports natin sa buong Pilipinas at ma-address yung kung sakaling maraming dagsaan ng huli o kaya ang ani ay meron tayong post-harvest na at ma-preserve, no? At so para mag-stabilize ang presyo at of course kumita lalo ang ating mga mangingisda. Kabayatan na ipanamnama mutlaang nga umdas ti supply ti ikan iti Pagilian iti baet ti mapaspasaran a parikot iti fish kill iti sumagmamano a lugar gapo iti El Nino. Sigun iti Agriculture Secretary, ikagkagumaanda mangidanon iti tulong kadagiti apektado ang mangalap nang runa kadagiti fish cage owners tapno mapaduras ti panagtarakenda iti ikan. Technically, medyo maganda yung production din natin ng bangus all over the country, no? Bangus sa Pilipinas. Tilapia, medyo maayos din yung production. Tsaka, while there are fish kills na nangyayari, medyo hindi naman siya all over the country. It's specific places, no? Kagaya sa Magat Dam, ganun mga areas. So, hindi naman lahat nawawipe out, actually. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pagilian. Binigbig ti Bangko Sentral ng Pilipinas ti akem dagiti nagdung mga opisina iti pribado ken para publiko nga institusyon iti naangay nga
BSP Stakeholder Appreciation Ceremony North Luzon, iti Baguio City. Apay nga ta, at report ni Christine Bornolia sa Baway. Dinayaw kan binigbig ti Bangko Sentral ng Pilipinas dagiti 15 nga institusyon manipod iti pribado kan publiko nga opisina iti naangay a 2026 Outstanding BSP Stakeholders Appreciation Ceremony North Luzon iti Baguio City. Dagitoy nga institusyon ti kabinadang ti BSP iti nagduduma a programa da. Today, we recognize 15 more partners for their strong commitment to our shared goals. To your vigilance, your insights, and your partnership, you've helped strengthen public trust in our financial system. Financial Education and Information Dissemination, tikang runaan ang naaramidan dagiti nasaong nga institusyon para iti pan nakapabilag ti programa ti BSP. This awarding ceremony is talagang to thank our partners. Kasi yung pagpapasalamat na tumutulong sila sa amin to yung mga aming programs and aming mandates, tumutulong sila sa amin. Namnamaan ti BSP, ababaan iti daytoy nga aktibidad, kat maalukoy met dagiti daduma nga organisasyon, institusyon a makitinulong iti BSP, tapno baligi a maarami dagiti mandato tinasaong nga institusyon. Well, ang gusto natin is ang mandate nga ng BSP, hindi namin magagampanan kung hindi natin katulong ang ating mga stakeholders. So after this, we're hoping na other stakeholders will also help the BSP. Kasi like yung sinasabi mong financial education, masaspread mo lang yan if more and more people help us spread the word. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Panggap ti Commission on Filipinos Overseas, ngaya si dagdagiti na dumaduma a programa da kadagiti umili iti riyon, baban iti nailukat nga Extension Office da iti Baguio City. Daduma a detalye iti panagsubsubli ni Christine Bornolia sa Baway. Nainagunaran ti Extension Office ti Commission on Filipinos Overseas ijay Gestan Centrum Building, Bukawkan Road. Indaluan daytoy ni Secretary kan Chairperson Dante Francis Ang II. Panggap ti Extension Office a maiyasidag dagiti serbisyo ti ahensya kan maipanamnama ti pagimbagan, karbengan ken masalakniban dagiti Pilipino a permanente nga agnanaed iti balasiw taaw. Kami po nangangalaga sa mga welfare and interest po ng mga permanent and long-term migrants, people you may call the expatriates, Filipinos married to foreign nationals, all of their descendants, those participating in exchange programs. We used to call our constituents OFs. And hopefully with this office, we will bring our services closer not only to those residing in Baguio and environs, but all throughout the Cordilleras and Northern Luzon. Sigon iti opisina, napatag-unay a makita ken mawanawan dagiti Filipino overseas. Gaputa dakkel ti kontribusyon da iti panagduras ti Pagilian. Nagduduma a programa ti Jaya ti opisina kas iti pre-departure orientation seminar. Baling bayan, lingkod sa kapwa Pilipino, Yulid, kenda dumapay. Iti datos ti opisina dumanon iti nasruk 6 milyon na Pilipino ti agnanaed iti balasiw taaw. Dumanon met iti nasruk 8 a Filipino emigrants ti nagtaod iti probinsya ti Benguet. Once they are abroad, once they are settled, they share the success with the Philippines. Hindi lang po yan through their remittances, but many of them do other things. They share their expertise, they conduct missions, they help promote our interest abroad. Kinablaawan mo ti lokal a gobyerno ti opisina iti nabaligi apan nakailukat ti baro nga opisina. I congratulate the Commission on Filipino Overseas on this important milestone. We look forward to strengthening our partnership in promoting the welfare of Filipinos. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Kalpasan tinaunday a panawen a panagsardeng ken panakariing ti susik iti nagbaetan ti tribo ti Tulgao iti Mountain Province ken butbut iti Kalinga na pagnunumuan dagiti umili nga agsimpadan ngem agingga kaano kadi nga agsardeng ti panagabat or panagapa ti dua a tribo gapo iti nagbeddengan a daga. Adda detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian.
Napagnunumuan ti ceasefire ken non-aggression peace covenant iti nagpaetan ti tribo ti Tulgaw ken Butbut iti kalupas a peace dialogue a naipatungpal iti 503rd Infantry Brigade Headquarters a nagserbi kas neutral venue. Iti katulagan napagnunumuan dagiti dua a tribo ti panakaisanod iti anyaman na kinaranggas, armed confrontations, panangibalos, panangriribok, panagpangta ken anyaman nakita ti panangbutbuteng. Iti sidumpay ti nasa o katulagan, anyaman na panaglabsing iti asinumaan kadagiti miyembro ti tribo iti napagnumuan a ceasefire ket maibilang kas panaglabsing iti pakabuklan at tribo. Habang ipaplano dati sipat, naramid na dati ceasefire, nagsaman mang violate. Kadagay, tribo ti Tulgaw, ken tribo ti Butbut, ada itid dala sagya sa nganuang. Tata, sa bali pa na makaswanda, yung makulong na pwede ganyan ba yun na ito. Isyung tilaman ganyan ceasefire, inaramid na. Ito nga ceasefire, yung gana nga, 90 days. Napagsaritaan metlang iti panangliklik iti panakaiwaras kadagiti palso a damag, panagkarit iti apa ng runa iti social media. Tapno mapatibker ti lina ken kapyo iti beneg ti dua a tribo, may man mandato karakwada amang report iti anyaman nga insidente wenno rumswa atensyon kadagiti bodong holders, Council of Elders, Astan Task Force, NCIP, Philippine Army, wenno ti pulisya para iti managdagos nga intervention. Naibilin metlaeng iti saanda panagimet iti anyaman nga igam kadagiti saritaan kapya ken reconciliation meetings. Baka siguro nutat, hindi ba lugyan dan nga mapadwada ti barangay officials. Ibiyang da, padwada, dagigyan nuta. Tapos sa dapat ti mga istorya, di eksakto nga, pasama kaya nga, really, hindi nagbaitan ti Tugo, ken Butbut. Maset, wali nagbaitan da, yung ramid na tisipat. At mga patisipat, maraming tibodong, handan nga sa galabanin. Babaen pa'y iti katulagan na ipasigurado ti kinatalgad ti tunggal maysa nga agturong iti dua a munisipyo ng runa kadagiti turista. Na iunay-unay met na patag tinasa o katulagan para iti pan na kay subli ti talak ken mapatibker ti lina ken kapya ti dua a komunidad. Posible nga, masettle dito, posible nga tinawat ang marami iti tibodong. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Ramrambakan ti probinsya ti Mountain Province ti World Day Against Trafficking in Persons wenno ti Timichog Day Against Trafficking in Persons. No anya daytoy amon iti report ni Angel Kim Pengosro. Baligi anay sayangkat ti National Reintegration Network Fair wenno og Food Montañosa and Job Fair kas pasut ti panangrambak iti World Day Against Trafficking in Persons a lokal a malaglagip iti Mountain Province kas Timichog Day Against Trafficking in Persons. Addan daytoy iti tema nga United Against Human Trafficking, Protecting People, Promoting Safe and Legitimate Employment, and Strengthening Collaboration among Stakeholders. Titinawon a panakarambak ti Timichog Day Against Trafficking in Persons, kat babaen iti Executive Order No. 28 Series of 2025, ngayon ruwar ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr., kun nadadapay a pinatibker babaen ti sanggunyang panlalawigan Resolution No. 2025-334, amang suporta iti Executive Order. Ti Executive Order kat mangipalagi piti pakasaritaan ni Timichog. Maysa kadagiti igorot ti Bontok ana ipan ije Belgium idi 1913. Ken naipabuya iti naaramid na nga igorot village bayat ti Gent International Exposition. Iti panangrambak iti Timichog Day Against Trafficking in Persons, nagserbi ti National Reintegration Network Fair kas lugar para kadagiti ahensya ti gobyerno, pribado nga institusyon, ken partner stakeholders tapno mapapigsa ti kampanya kontra iti human trafficking. Maitanduro ti natalged ken lehitimo a panggedan, ken mangipaay iti na duma-duma a serbisyo publiko iti komunidad. Impaganat-gatmet ti Department of Labor and Employment Cordillera Administrative Region, ti kinapatag dagiti lehitimo a job fairs kabayatan ti World Day Against Trafficking in Persons. And jobbing, if we hold the job fair, we are sure that the employers as well as the local, as well as the recruitment agencies are legitimate recruitment agencies.
Impaganat gatpay ti Department of Migrant Workers Cordillera ti kinapatag ti panang protektar kadagiti migrant workers manipod iti exploitation ken illegal recruitment. Intampok pay ti Regional Director ti DMW ti Reintegration, Livelihood, Employment ken Welfare Programs ti DMW. Anang padagta kadagiti overseas Filipino workers ken dagiti pamilyada nga i-avail dagiti serbisyo ti gobyerno. But because there are government programs, you should come to us. If we want you to become ORDS of development, then we should support you. But how can we support you if you do not come to us? Kabayatan na, sa nga 15 a distressed overseas Filipino workers manipod Mountain Province, ti mawat iti financial assistance manipod iti OWA nga gatad iti 328,000 pesos. Bayat atalo a beneficiaries ti DMW, ti mawat iti cheque nga gatad iti 195,000 pesos. Angel Kim Pengosro, para iti Pagilian. Na dumaduma nga estratehiya may naig iti panagresponde iti naisuro kadagiti umili ijay San Isidro Abra kabayatan ti panakaysayang ka ti Rescue Olympics. Report manipod ken ijam malingan ti PTVCordillera. Nagpinasiglat ti nagduduma a rescue teams ti siyam a barangay ti San Isidro Abra iti tayak ti Disaster Risk Reduction and Management. Daytoy ket iti naangay a kaunaan nga Inter-Barangay Rescue Olympics ti Ili. Kailangan ready dapat kasi awan man ti disaster-free nga munisipyo. So we have to recalibrate them to yung equip natin ng mga trainings na kastoy tapno agbalinda nga ma-mobilize da, ma-activate da at the same time ang operational da. Nagbabalubal dagiti partisipante iti pasalip kas iti logistics preparation, cardiopulmonary resuscitation, bandaging and splinting, victim carry and transport, panagusar ti fire extinguisher, ken water bucket relay. Malaksi ti Rescue Olympics na isayang katpay ti cocomet making contest para kadagiti agtutubo. Naragsak kami unay ma'am talaga mapasamak ti kastoy so nga pagsiyatan nga naramid kada pagkuan ti barangay. May tulong ti barangay mi malang adu ti naadal mi i-serminto mo lang ti kabarangay mi. Indauluan ti lokal a gobyerno ti San Isidro ti nasao a Rescue Olympics kabinadang ti Philippine Red Cross, Bureau of Fire Protection, Municipal Police Station, ken dadumapay nga stakeholders. Manipod dito'y abra, jamalian ti Philippine Information Agency Cordillera para iti Pagilian. Padaanan! Community-based restoration ti Batad Rice Terraces ijay Ifugao, Manlarimaan. Ken kaso ti acute gastroenteritis iti Baguio City, mawanwanawanan. Dagitaken da dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, tugon ng DPWH Cordillera sa pahayag ni Baguio City Mayor Magalong tungkol sa non-standard yellow tactile pavement sa lungsod, tutukan. Abangan din kung paano puprotektahan ng pamahalaan ang Buyog Watershed sa kabila ng konstruksyon ng Quirino Hill Pinget Bypass Road. Sa kabilang banda, huwag palampasin ang talakayan tungkol sa mga proyekto tulad ng Tourism Road Infrastructure Program, Baguio Bontoc Road Rehabilitation, Farm to Market Roads at marami pang iba. Department of Public Works and Highways Cordillera sa issue at serbisyo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan,
hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita. 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Nasurok sa nga gasot a residente ag titinulong para iti panakatarimaan ti Batad Rice Terraces ijay ifugaw. Maipaayanda iti ayuda baban iti tupad program ti Dole Cordillera. Ada report ni Marcelo Ligawon ti Philippine Information Agency Cordillera. Manarimaan ti community-based restoration iti paset ti Batad Rice Terraces anadadail iti panagdalapos ti bagyo nga uwan idi napalabas at tawen. Ti restoration works ket babaen iti tupad program ti Department of Labor and Employment. Sigun iti Dole Cordillera, nasurok sang gasut a residente ti Barangay Batad ti benepisyaryo ti programa. No sa dino, agtrabaho da iti 20 aldaw para iti panagdalus iti communal irrigation systems ken repropping works iti nargay apaset ti Rice Terraces. Pinalakadan mo ni Banawi Mayor Donald Mungolnon dagiti benepisyaryo nga ramiden da ti trabaho da tapno maisubli ti sigud alanga ti maysa kadagiti premier tourist destinations iti Pagilian. That is the reason why lumusabito proposal hidone yat liyon tuunan kumbaga ipatrabaho. So ay pinili usually clearing of irrigation. Clearing chanewe ana pathways hulata. Restoration rehabilitation to Rice Terraces. In behalf of the community of Batad, especially yung mga beneficiaries natin ng tupad, and of course, as I said, the whole community of Batad would like to say thank you very much, ma'am, for bringing this tupad para hindi maumpisahan pero ituloy ang restoration ng ating Batad Rice Terraces. Nagyaman met dagiti benepisyaryo iti tupad. Gapo iti panakipatungpal ti programa ang makatulong iti pagbiaganda. Ama kote manager ta pemilong ayon te hantupad ta tapengon me tamumpangat kin datin original na tamumpangat hipadyaw. O tamapot an matpeng. O da tamwan mi sajak et pakuy da niti Bryce. Sakpay ko mata dapat ti maitadyo nga pondo pay tapno daytoy ko mga naapektaran nga typhoon uwan ket maisubliti dati. May palagip ang masarakan iti Barangay Batad. Tinalatak nga amphitheater saved Rice Terraces akaraman iti UNESCO World Heritage listed Rice Terraces iti Pilipinas. Manipod ditoy ifugaw Marcelo Ligawon ti Philippine Information Agency Cordillera para iti Pagilian. Naingat a 111 ti Baguio City Health Services Office ti kaso ti acute gastroenteritis wenno ti stomach flu. Kalpasan ani lista ti 163 a kaso manibod iti komunidad bayat a 342 kadagiti ospital. Manarimaan ti validation kadagitoy a kaso. Suksok matunot lang ti CHSO ti kaso ti food and waterborne diseases iti syudad. Iti datos manibod Enero aging Hulyo itang atawan
Kaadwan anilista ti rotavirus ken typhoid fever. Ipat patungpal ti City Sanitation Division ti testing kadagiti drinking water sources iti syudad tapno may panamnama ti kinatalged dagitoy iti publiko. Ginuyugoy dati publiko at dagos nga agpakonsulta kadagiti doktor no mapasaran ti sintomas ti sakit kas iti diarrhea, panagsarwaken, stomach pain. Iti Cordillera, nasurok sa ngaribo nga umili iti Ifugao, agnumar iti proyekto para itinadalo sa supply ti danom. 54 million pesos pondo itinasawa proyekto. Kabayatan na sa 15 weavers iti Apayaw nagsana iti moderno a panagabel. Ada report ni Angel Kim Pengosro. Iti Ifugao, manamnamang agnumar ti 1,700 households iti 8 a barangay iti Lamot, iti nadalos a mainom a danom, kalpasan ti panangi-endorso ti Cordillera Regional Project Advisory Board, iti 54.53 million pesos a pondo para iti Level 2 potable water system, iti sidong ti PRDP Skill Up Program ti Department of Agriculture. Agtaod iti 7 nga ubog ti danom ken 3 a bacteriologically tested deep wells. Karaman dito iti 6 a spring box, 5 nga intake tank, 2 a pressure breaker tank, 10 a reservoir, ken 381 a top stand. Kabaytan na, nakaawat dagiti estudyante ken pamilya ti Halag Elementary School iti Aguinaldo, iti tulong manipod iti Yellow Boat of Hope Foundation babaen iti Bayanihan Belt Back Better campaign da. 85 asako ti 10 kilo rice ti naiwaras kadagiti sang kabalayan an apektaran iti bumasbasit a level ti danom iti Magat Dam. Anang itunda iti dakkel a panakapapatay dagiti ikan ken panakapukaw ti pagbiyagan iti nasao a lugar. Naipaaypay matlaeng ti 6 a laptops, may sa printer, ken wifi modem nga dan iti 1-year internet subscription. Iti Apayaw, sa 15 a weavers manipod iti munisipyo ti Luna tinagsana iti panagabel tapno mapasaya at pay ti kalidad ti locally made textiles ken mapalawa ti saklaw dagiti produkto manipod iti panagabel. Nasanay dagiti masuknan iti kabarwanan a teknik ken panagaramat iti dadduma at tela iti panagabel ang maitunos iti merkado ken iti agdama a panawen. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. La Union nabigbig kas Best LGU ken Best Waste Management Implementer iti Region 1. Kabayatan na nasurok 4,000 nga umili iti Ilocos nagdumar iti rice distribution impaay iti gobyerno. Dagitaken daduma adamag iti Region 1 isang bay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Nabigbig ti environmental programs ken initiatives ti provincial government ti La Union kasaruno ti panakabigbigda kas Best LGU ken Best Waste Management Implementer iti entero a Region 1. Ti pamadayaw ket impaay ti DENR Region 1 kabayatan ti 2026 Philippine Environment Month gawad kalikhasan culminating program. Resulta daytoy ti awanan sarday a suporta ti PLGU kadagiti programa ken proyekto para iti panakapaduras ken pannakataripato ti aglawlaw iti probinsya. Nasurok 2 gasot a mannalon manipod iti umuna ken maikadwa a distrito ti Pangasinan na tinakipasat iti naipatungpal a farm mechanization technology demonstration. Panggap ti aktibidad nga ipakita ken ipabigbig dagiti baro a teknolohiya iti panagtalon a makatulong tapno mapapartak ti produksyon, mapalag-an ti trabaho iti talon ken maksayan ti gastos dagiti mannalon. Pasat daytoy ti pannakaisakad ti modernisasyon ti agrikultura ken mapaduras ti produktibidad ken pagbiyagan dagiti mannalon iti probinsya. Imawat iti sag 10 kilos a bagas manipod iti gobyerno tinasurok 4,000 na kwalipikado a benepisyaryo iti Santiago, Ilocos Sur, iti Calman. Paset daytoy iti umuna at tranche ti rice distribution iti sidong ti Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Government Units. Manamnama met a may patungpal ti may kadwa at tranche ti rice distribution para kadagiti indigent, low-income earners, persons with disabilities, kin miyembro ti vulnerable sectors ken daddumapay.
Nasurok 5,000 na local ken overseas employment tinaijaya kadagiti job seekers kabayatan ti aksyon Balawan Job Fair 2026 nga impatungpal ti lokal a gobyerno katinulong ti Dole Region 1 ken DMW Regional Office 1. Dumanon iti 19 na local employers ken 3 a licensed overseas recruitment agencies. Tinangijaya iti nagduduma at trabaho ken in-demand a factory positions ijay Taiwan. Nangipaay matlaang ti serbisyo ti PRC, SSS, Pag-ibig Fund, PhilHealth, ken PNP. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pagilian. Iti Region 2, Railway winodalan ti tren amang ikonektar iti Cagayan Valley, Ilocos Region, ken Cordillera Administrative Region maadadal. Ken nasurok 42 million pesos agatad ti certified hybrid rice seeds ken farm inputs na ipaay kadagiti Manalon ijay Nueva Vizcaya. Dayta kenda dumapay a detalye iti report ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan, manamnama amay pasdak ti Ilocos Cordillera Cagayan Railway Connectivity Spine, kalpasan ang nagtataripnong ti North Luzon East-West Integrated Corridor, kadwa dagiti na dumaduma nga ahensya manipod Region 1, Region 2, ken Cordillera Administrative Region. Natalantan nga agbalin a railway gateway ti Cagayan Valley, nga agturong iti Cordillera ken Ilocos Region, kaspasat ti Northern Loop o wenno East-West Lateral Connectivity Component, ti Luzon Long Haul Railway Project wenno North Line. Panggap ti proyekto nga ikonektar dagiti kang runaan a sentro ti agrikultura, industriya, turismo ken negosyo, iti amyanan a Luzon babaan iti moderno a railway network. Iti Nueva Vizcaya, nangilatang ti Department of Agriculture iti kanayunan a 42.4 million pesos agatad ti certified hybrid rice seeds ken farm inputs para iti upat nga irrigation served municipalities. Maiwaras dagitoy kadagiti farmer cooperative associations. Makaawat ti bagabag iti 12.2 million pesos. Bayumbong a 7.2 million pesos. Solano nga 18.1 million pesos. Ken Villaverde a 4.7 million pesos. Iti sidong ti DA's Quick Turnaround Strategy. Tinasao a programa kat mangguyugoy kadagiti Manalon nga agmula a dagos ti pagay. Kalpasan ti panagapit tapno masustenir ti produksyon. Ken iti met Isabela, naibida dagiti produkto a naaramid iti kakao kas iti tableya, kakao-infused drinks ken cocktails, cookies, vinegar ken dadumapay, iti naysayangkat a may kadwa nga Isabela Cacao Festival, iti Isabela State University, Ittiague. Malaksid iti daytoy, nanayunan pa iti panakamo dagiti nakipasat may naig iti kakao intercropping opportunities, pest control, financial management, cacao production ken post-production. Ken iti Batanes, nagunod ti Participatory Guarantee System Batanes Core Group, ti organic certification manipod iti Department of Agriculture, Bureau of Agriculture and Fisheries Standards. Ti sertifikasyon ket napanaknakan nga organic ken natalgad dagiti produkto amay mulmula iti probinsya. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Padaanan! Iti amuyo kadi, kay papanan ti panagmano, amman. Mabalin kadi nga agmano iti minatay. Dayta kanda dumapay adamag, kalpasan na gitoy. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yung mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes, alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food
para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance. Because good governance is a matter of right. Tataka ang karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat. Yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Asidegan ang maragpat ti maysa a Cordilleran, wenno grupo ti Cordilleran iti Barcelona, ti tarigagay dang agbalin a curator iti Igorot artifacts, anaala ti maysa a nalatak a museo iti 1887 exhibition sa J. Madrid. Daytoy, ti report. You see they are higher, they are wider, so Daytoy itan ti senyal ti panagrugi iti panakaragpat iti nabayagan nga anag-akan ti grupo Abibak Organization Barcelona nga agbalin a curator kadagiti Igorot artifact nga adda iti Victor Balaguer Museum. Baban daytoy iti panakaipasidong da iti curatorship seminar and workshop at tinagaragsak mo ti dadaulo ti grupo ani Glenn Palangdan nga moyam. Daytoy ket mangited kanyami ti otoridad nga da kami nga Abibak Barcelona Organization ti mang-curate or mangisimpa kadagijay na-acquire ti Victor Balaguer Museum ijay Madrid ijay 1887 exhibition or di kunkunada nga Human Zoo. Dumanon iti 55 items ti Igorot artifacts ti adday ti nasao museo at tarigagaymot ang maisimpa ti grupo ni Yamoyam. Daytoy ngamin kat preliminary event jay an-anak-akan mi nga organization or an-anak-akan ti kaigurutan dito isang kalubungan nga reparation or commemoration panggap ijay Human Zoo exhibition nga nangyari ijay Madrid iti 1887. Para kiniya moya, daytoy a workshop ket mangipakpakita pa iti panang-akseptar ti Espanya iti nagbalin a biddutda iti dayta at tiyempo. Kaya't kuman nga alpasalamat kadagiti anthropologist katinmulong kanjay direktor ti Victor Balaguer Museum kan iti amin nga nakipartisipar dito nga evento tapno maging successful. Daytoy ang napintas a pasamak ang nagunod na ket idatdato namat kini Apo ang namarswa anang ited iti bendisyon ken laing tapno magunod da ti pagsayaatan iti amin ken kastamat kadagiti apapong da amang igigiya kadakwada para iti nasaya at apagturungan iti an-anak ekenda.
Naikan pa'y gundaway ti Bibak Barcelona nga ibida iti kultura ti igurot kas iti Benjan Dance nga imparangda iti kalapas a workshop. Kastamot anay matangan dagiti dumapay a presentasyon. Laglagi pun tayo nga awan resat. Uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy. Adaman ng tinagnomar iti libre anatan a donasyon dagiti manalon ken trader iti Benguet. Ti benepisaryo kati Eastern National High School iti Bakkel La Trinidad Benguet. Dagiti na dumaduma klase ti nateng ket personal met nga intulod ti Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company iti nasao a pagadanan ana ragsaklot nga inawat ti dadaulo daytoy. Daytoy nga inisyatibo ti unit ket iti sidong pailang iti best practice da a Project Paknaw apan ang tulong iti komunidad. Puno unay nga wan kapal si ragsak amarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad. Kakuyog ti tradisyon ti kaadwan na Pilipino ti panagmano dagiti ubing kadagiti natatengan as simbolo ti panagrespeto nga agingga iti agdama. Ken amuyo pay kadi no apay ati sumagmamano nga Ilocano ket agmanmano iti minatay. Amwen kini Dayan Monica Tukay. Ti panagmano ket basit ken gagangay at ignay ti maysa nga ubing yang mangitunda iti isam iti rupa ti maysa a nataengan. Iti adu a pamilya a Filipino saan lang a kablaaw ti mano po. Tradisyon daytoy amang papigsa ti bigket ti pamilya ken mang preserba ti Filipino values ti daduma a puli iti Pilipinas. Tinasao a mano ket naggapo iti Espanyol a pagsasao akayat na asawen ket ima. Daytoy ket nainayag iti kaugalian iti beso mano adagiti tatao ket umagak iti ima dagiti papadi naganak ken dagiti naraem nga individual akas maysa a pagilasinan iti dayaw iti panaglabas ti panawon inadaptar dagiti Pilipino ti arabid nga awagan tayo ITAN iti pagmamano. Nung araw pati ang mga batang kapatid nagmamano sa mas matatandang kapatid hindi lang sa mga magulang o sa mga lolo at lola. Submission to authority, respect for age and respect for wisdom. And it puts people where they should be. Nagkakaroon tayo ng mga dapat kalagyan sa lipunan. Kaya merong effective social control also. Imbis nga umagak iti ima, tiyog ubing nga individual ket si anad nga alaan natin makanawan nga ima tinataangan. Ken ipatay na tilikod ti dakulap iti muging na, kabayatan nga ibalikas na, ti mano po. Kalpasan dayta, sumungbat tinataangan babaan iti bentisyon a masansan nga ibagana, ket kaasyan na ka ti Diyos. Wano, pagpalain ka nawa ng Diyos. Amuyo pa'y kadi kakailyan, akadagiti daduma a lugar, agmano dagiti masapnan itinatay. Saan nakadaw yan ang makita dayta iti lamay, ngam para kadagiti mamati iti gesture, ket panangpakita iti maudi a panayabkas iti ayat, panagraem, ken panagyaman iti pimusay a kapamilya. Imbes nga agsapol iti aktual a bendisyon, agserbi dayta kas na impusuan a panagpakada. May sa awagas ti panagyaman iti pimusay, gapoy iti panayuan-wan, sakripisyo, ken panayuan nga impaayda iti intero a panagbiagda. Ado atawon ti naglabas ngem na pagtalinaed dagiti masaknan daytoy. Ti karit, ininod mat a mabukpukaw daytoy kadagiti lugar iti pagilyan a nakairwam iti tradisyon. Amuyo pay kadi nga iti Cordillera, kaadawan at tribo ti saan anayruam iti panagmano, wano saan napasad iti kultura da ti panagmano. Dayta, ket gaputa saan anasakop dagiti Espanyol, tinalawa apasad ti daga dagiti na insigudan nga umili iti Cordillera. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Iti pakasaritaan ti Pilipinas, ti manor ti may sa kadagiti banwar iti gubat. Aging gaan nagbalin nga opisyal ti Philippine Constabulary, iti panawen ti martial law. Nagbalin nga AFP Chief of Staff ken Presidente ti Pilipinas. Nabirngasan pa'y iti awag at tabako.
Sukimatan ti biag ni Fidel Ramos iti parang ni Angel Kim Pengosro. Pasot data ti funeral rites iti panakitabon day di former President Fidel Valdez Ramos kalpasan a pimusay iti July 2022 iti taon na 94. Maraming salamat sa inyo lahat sa tulong nyo. Alam nyo, mahirap ang buhay sa military. Pero kinaya namin. Tumulong si President Ramos, kayang-kaya niya. Iti pupusay ti sigud a presidente na ipaayan iti military honor ken pamadayaw. Gapo iti naramidan na iti pagilyan. Na itanam iti libingan ng mga bayani. Pinasutan ni President Ferdinand Marcos Jr. ti panakaitabon ti sigud a presidente. 60 years in government service. May sa data kadagiti maipanakkel ang naaramidan na iti Pilipinas, kas may sa asoldado, leader ti militar, ken statesman. Ngam siya sino kadi? Ni Fidel Valdez Ramos. Naipas nga iti March 18, 1928 iti Lingayen, Pangasinan. Nagtaod ni Ramos iti pamilya ang nasinged iti serbisyo publiko. Nagturpos iti United States Military Academy iti West Point iti 1950 ken nagserbi iti militar ti Pilipinas. Iti entero a karera na iti militar, isukot na kiranget iti gubat iti Korea ken ti gubat iti Vietnam. Anakagunod kadagiti adu a medalya ken komendasyon para iti kinaturod ken panangidaulo. 1972 naideklara ti martial law na italo ni General Ramos ada daulo ti Philippine Constabulary agingga iti 1986. Amoy pay kadi a second kasi ni Ramos ni sigud a President Ferdinand Edralin Marcos. Ngam nagbalin dito akang runaan a personalidad iti EDSA 1, kadwana ni former Senator Juan Ponce Enrile. I call upon now everyone who is imbued with a sense of justice and respect for the law to disobey the orders given to them. Kalpasan ti EDSA 1, nagbalin at Chief of Staff ken Secretary of Defense. Agingga ang nagbalin ang may kasangapulo ket dua a presidente ti Pilipinas iti 1992 agingga 1998. Nabigbig po iti panangitandudo na kadagiti reforma iti ekonomiya, political stability, ken national akapya kabayatan ti administrasyon na. Ang aking pinakamatagal na serbisyo ay bilang kawal Pilipino. Kaya marahil ay kulang ako sa taginting ng isang orador. Kung iahambing sa mga nauna sa akin sa panguluhan ng ating bansa. Subalit, ako ay nakikiisa sa kanilang pananaw at pangarap. Ang bansang ito'y magtatagumpay. Limatak gapoy ti slogan na a Philippines 2000 para iti moderno nga ekonomiya na dagta a foreign investment ken mangsulbar iti kinakurang ti kuryente iti pagilyan. Ti administrasyon nagat na ipadayawan anang pasayaat iti panagtalek dagiti investor ken nangikabil ti pondasyon para iti panagrang IT ekonomiya iti laksid dagiti karit nganyeg ti 1997 Asian financial crisis. Our strategic framework to establish effective government, of putting our house in order so that our drive for development can begin, we call Philippines 2000. Intuloy mo't ni Ramos dagiti ganwat ti kapya kadagiti grupo dagiti rebelde. Pinirmaan natin 1996 Final Peace Agreement iti Moro National Liberation Front. Pinadagta na pa iti negosasyon kadagiti rebelde militar ken dagiti komunista a grupo. Iti politika napinget ti sirmataday di President Fidel Ramos. Ang mabailan ti Pilipinas iti kompetensya iti ekonomiya. Babaen daytoy iti moderno awagas ti panagbiag. Nga iti agdama, maysa daytoy kadagiti papapigsaan ti administrasyon.
kanayon nalaglagipon. Pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kailyan na ulap at angatang adaan patupatok apan nagtudo ti mapasaran iti lokalidad gapo iti localized thunderstorm. Kanayunan nga update iti sasaadan ti panawan ipaay ni weather specialist Kathleen Labangco manipod iti pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito ng ulat panahon ngayong araw, July 31, 2026. Sa kasalukuyan, itong trough o yung buntot po nitong low pressure area ang nakaapekto ngayon sa Visayas at Eastern section ng Mindanao. Para ngayong araw, assign po natin sa Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Masbate, Sarangani, out Southern Cotabato, ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan pagpulog pagkidlat dulot nga po nitong trough o yung buntot nitong low pressure area. Para naman dito sa Baguio City at kalalabing bahagi ng bansa, generally fair weather condition na may mga posibilidad po ng isolated rain showers o thunderstorm, dulot naman ng localized thunderstorm. Mahina hanggang sa tatantamang paghangin mula east to southeast na hinasang paghangin ngayong araw dito sa Baguio City at nalalabing bahagi ng Luzon. Para bukas, inasa maglalaro ang temperatura sa buong northern Luzon mula 17 to 34 degrees Celsius. Lulubog ang haring araw mamayang 6:30 ng hapon at sisikat bukas ng 5:38 ng madaling araw. Malito po si Kat Labangco ang inyong kaantabay at pagkapanayam ukol sa ulit panahon mula sa DOST Pag-asa Baguio. Maraming salamat po. Pagyamanan iti dayta nga update weather specialist Kathleen Labangco manipod Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayan nga updated iti sasaadan ti panawen ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon na nakasagana. Kakailan ti word of the day ta ita bidot kay papananaray ito ikat mali iti Filipino ken mistake iti English. Okay. Kung natagaroon na partner ala, iti panagbiag ti may sa tao sana perfecto. Ada iti bidot magapuanan tayo iti biag. Ngam sapay ko kita nga bidot tayo, mabalin tayo mat nga i-correct. Saan nga iso iti mangigoyod kada tayo nga agpababa. Iso nga no ada iti bidot tayo, ay kat makorektar tayo. Saan nga ipipilit no talaga mo't abidot. Oo. Sa doon na nagbidot ka, breve, sa mga ulitanan. Kasi kunada nga rod. So, you learn from your mistakes. Kung sungarte kunada, no, ang kakano nga natuto, iti mistakes mo kat data ka no, ti may isa nga parikot talaga nga dapat nga makita. Kan iti panagbiag tayo, kang runahan iti nakana na tayo, mai-connecta mo't iti politika. Kunada iti kaadwan, ado iti, ada iti bidot, iti tunggal administrasyon. Ngam sapay kumarayta, abidot kat ikorektar dagiti sumarsaruno. Tapno sana kanayon nga dati impeachment iti tunggal administrasyon. Kabayatan nakakayan padaanan ti isyu at serbisyo, kalpasan ti kang runan na damag, ita nga alas 5. Iparang ti PTVCordillera Baguio City District Engineering Office. Dagiti kang runa na programa da ken proyekto da iti syudad. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa na damag ita nga aldaw siak ni Breves Bulsaw. Indan mi kadakayo dagiti nababara kompleto ken napapatid nga impormasyon siak ni ala sunduan. I-like, i-follow, subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera, iti Facebook, TikTok, X, Threads, Instagram, ken YouTube, aging gamanan inton Lunes. Padaanan Lunes, aginggat Biyernes, agugi, tilas 4 timanan. Para iti umno husto kon alisto at damag. Dakabi, ti mapagpiaran. Dahito iti Kang Runan at Damag.